Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Giri Munau ba Buletin Ukas Iban 18 Mei 2021. Berita lemai tu dipunka enggau pemutus Sarawak setuju bekenaka vaksin AstraZeneca Covid-19 nembuka program vaksinasyen di negeri tu. Sapit Kepala Menteri Sarawak Datuk Amar Douglas Uggah Embas madah pemutus nya bepun ari pansik enggau perati ke digaga raban penyanding penemu vaksin Covid-19 Sarawak, SCOVAC sebedau tu. Ku iya, udah SCOVAC nerangka pansik, raban pengereja pengawa Program Imunisasyen, CITF, Sarawak besetuju ngemendarka pengawa ngena vaksin AstraZeneca Covid-19 ba program vaksinasyen Covid-19 Sarawak. Chairman Komiti Penyangga Penusah Negeri Sarawak, JPBNS, nya mega madah vaksin nya deka dianjung ngagai Sarawak nengah CITF menua lalu deka diberi ngagai rayat Sarawak enggau chara enda bepejal. Datuk Amar Douglas Uggah bela madah sebedau tu urung 8000 iku rayat menua tu nginsil nama sida nerima vaksin udah ke perintah besai madahka deka ngena vaksin nya ba program vaksinasyen. Ketegal nya ku iya, Perintah Sarawak mutus enda ngena vaksin nya laban nangika program vaksinasyen di negeri tu tejanggal. Tang ku iya, udah vaksin ke sebaka dikena di Selangor enggau Kuala Lumpur, sebengkah media menua tu ngaduka pansik nengah online kena 4 Mei 2021 di Sarawak bekaul enggau penemu rayat sentang vaksin AstraZeneca. Ari pansik nya, 69.4% ari 1,037 orang ke nimba madah rayat Sarawak patut diberi peluang milih nerima vaksin nya lalu kebendar iya semina 52.9% ari 1,040 penemu ke diterima deka vaksin nya dikena. Bepun ari nya, ku Datuk Amar Douglas Uggah, CITF Sarawak besetuju vaksin AstraZeneca Covid-19 dikena ba nengeri tu. Berita nangkan ke tu, bala apai indai mesti scan kod MySejahtera maya nganjung anak sida ngagai tadika. Menteri Pengintu Pengelikun Pengelantang Komuniti Orang Indu, Ruang Bilik enggau Pemansang Nembiak Mit Datuk Seri Fatimah Abdullah madah, atur nya nyadi sebagi ari atur operasyen standard, SOP, ba Palan Pelajar Tumu Nembiak Mit, IPAKK. Check in melalui MySejahtera satu ianya memendekkan masa semasa pendaftaran dilakukan oleh ibu bapa dan selain daripada itu ianya akan membolehkan ya iaitu contact tracing ke kalau ada apa-apa berlaku misalnya, jadi maklumat senang untuk diperolehi sebab check sebab telah check in melalui MySejahtera ini. Iya bejaku munyi nya maya ngabas SOP ba tiga bengkah IPAKK sehari tu tadi. Iya mega madah, naka ke diatu bala apai indai enggau operator palan pelajar nya meri kerejasama ke manah besaup nagang pengelekai Covid-19. Ba pekara bekaul, 184 buah tadika udah dibuka ba selampur negeri Sarawak bepun ari peminta bala apai indai ke gawa nyadi raban terabai menua. Nampung isi berita, kompeni Samling Resources Sdn Bhd enggau kompeni Xinjiang Shipping Sdn Bhd udah nyuaka bantu biosafety cabinet kelimpah nyaup maya ungkus perengka pengangkut ngelawa Sepital Miri. Menteri ke megai Komiti Penyaga Penusah Sitak JPBB Miri, Datuk Lee Kim Shin madah, bantu nya deka ngelempungka pengawa Sepital Miri ngaduka sampel peresa Covid-19. Nambahka nya, ku iya, saup ari dua bengkah kompeni nya mega deka nambahka penyampau ari 600 sampel nambah 800 ngagai 1000 sampel peresa ulih diaduka dalam kandang sehari. Udah ngemataka pengawa nyuaka Biosafety Cabinet di Hospital Miri kemari, Kaban Kunsil Negeri Adun Senadin nya mega madah bantu nya dibai ari penyangkai kapal Klang Selangor. Berita di Mukah. Sapit Menteri ba Opis Menteri Besai Pekara Sabah enggau Sarawak ti mega Kaban Parlimen Mukah Datuk Anifah Hajar Taib beguai beberika tulung ngagai Tuai Raban Bansa Kampung Mateding Kecil Sahari Morshidi sebilik ketegal ke udah dituntung penusah angus kemari. Tulung nya disuaka pengari iya Armah Hakim Norshidi. Kelimpah ari nya, Adun Balingian, Abdul Yakub Arbi diarika Pegawai Palan Servis iya, Ghazali Arbi, bela datai nganjung bantu. Anak Sahari, Samsudin maya dirandau madah, maya penusah ke nyadi urung semilan setengah pagi nya kemari, iya nadai di rumah. Jadi kejadian berlaku bila mana saya sampai kat Mukah untuk menghantar mak kat klinik. Dan dapat panggilan dalam jam 9 lebih daripada anak buah saya. Kemudian mengatakan rumah terbakar. Saya langsung ke tempat kejadian, tapi memang tak dapat diselamatkan. Jadi sebab sikit yang saya dapat tahu lah, saya angkat barang-barang yang dapat. Kemudian tak lama kemudian bomba datang dan settlekan semua lah. Kelimpah ari nya, menantu Sahari, Muhammad Fairuz Saadun, ti mega siku pengajar di SK Kuala Balingian madah, maya penusah nya nyadi iya benung ngadu ke program ngajar ngau belajar di rumah PDPR. Ini rumah saya di belakang ni. Kami mengalami kebakaran pada pagi ini pada jam 9.30 pagi menyebabkan tiga keluarga terjejas lah. Dan boleh tengok, saya tidak dapat menyelamatkan apa-apa barang, begitu juga di rumah, hanya dokumen penting saja dapat diselamatkan. Saya sedang buat PDPR, kemudian terhidu bau asap, jadi saya keluar dari bilik dan saya nampak asap hitam dan saya pergilah tengok tempat, rupanya di tempat store, tengok api dah melebar. Di Bintangor, Adun Maradun Datuk Ding Kong Hing datai ngabas penanggul ke nyadi Palan Kuarantin Sungai Bakung Bintangor kena hari 6 tu tadi. Penatai iya bepun ari nerima sebana mensia mayuh dia ti madah ke palan nya sedandang alai burung lantang tama ngujung ke palan tu enda beresi. Datuk Ding maya tu minta bomba Bintangor ulih mutar ke perkara nya. Ia mega berterima kasih ngagai Tuai Balai Bomba Bintangor Nicholas Belulin ngau pengari Direktor Sepital Sarikai ke bela datai nyempulang penatai iya maya nya ti mai reti bela berati ke penusah ba palan kuarantin Sungai Bakung. Berita diteruska di Pakan. Raban Pengereja Pengawa Imunisasyen COVID-19 CITF Pelilih Pakan udah berengkah ngatur program imunisasyen menua COVID-19 renggat kedua sehari tu tadi. Ti deka digulu 252 iku penerima. Adun Pakan Tan Sri William Mawan Ikom bisi datai ngabas program nya ke diatur ba Balai Mensia Mayuh Pakan. Program serak tu deka digulu 252 iku orang tuai ba Pelilih Pakan. Tan Sri William Mawan maya tu sekali agi nangkan mensia mayuh di Pakan anang enggai ngerejister nama sida ngambi tuchuk vaksin COVID-19. Ku iya, mensia mayuh mega anang enda ngemeratka SOP bepun ari penyampau kes positif COVID-19 ba pelilih nya bisi nambah bulan tu. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban begulai enggau aku Giri Munau enggau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media Ukas nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe Ukas channel di YouTube.